9. Ermekuah atelah dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Keleng ateku man Tuhan, sabap idengkehkenNa aku, ibegikenNa pertotonku, idengkehkenNa tep-tep aku erlabuh man baNa. Ermekuah atelah dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Tinali kematen ngelilet aku, ras kebiaren doni kematen enggo nindihi aku. Sedak ras aru ateku, e maka nderkuh kal aku bandu, o Tuhan, pulahi min aku. Ermekuah atelah dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Tuhan e perkuah dingen bujur, Dibatanta e perkeleng kap. I jayam Tuhan kap kalak si musil. Tupung aku i bas kekoten, Tuhan si nelamatkensa. Ermekuah atelah dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Tuhan, Kam enggo mulahi aku i bas kematen nari. IsapuiNa iluhku janah ikawaliNa perdalanku, gelah ola guling. E maka banci aku erdalan i adep-adepen Tuhan, ngenanami kegeluhen i doni enda. Ermekuah atelah dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Aleluya nomor 951. Aleluya, aleluya, aleluya. La lit kai pe kemegahenku, seakatan si lang Tuhanta Jesus Kristus. Sabap i bas Ia me doni enda isilangken bangku, ras aku man doni enda. Aleluya, aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Kemulian man baNdu, o Tuhan. I bas sada wari, lawes Jesus ras ajar-ajarNa ku kuta-kuta sekelewet Kaisarea Pilipi. I tengah dalan isungkun Jesus ajar-ajarNa nina, "Ise kin Aku nina kalak e. Erjabap ajar-ajarNa nina, "Piga-piga kalak ngatakenca maka Kam me Johanes Peridin. Deba ngatakenca maka Kam sekalak i bas nabi-nabi si nai nari." Nungkun ka Jesus nina, "Kam kuga nindu? Ise kin akapndu Aku?" Erjabap Petrus nina, "Kam me Mesias si ipadanken Dibata." E maka ipedahi Jesus ajar-ajarNa nina, "Ola kataken man ise pe kerna Aku." E maka iajari Jesus ka ajar-ajarNa nina, "Anak Manusia si isuruh Dibata la banci lang ngenanami mbuai kiniseran, janah itulak peminpin-peminpin ras imam-imam si mbelin, bage pe guru-guru agama. Ia ibunuh, janah kenca telu wari keke Ia i bas si mate nari." Kerina kiniseranNa enda jelas kal iturikenNa man ajar-ajar. Perban si e, irintak Petrus me Jesus dingen ipersingetina. Tapi erkusur Jesus, ipernehenNa ajar-ajarNa, janah irawaina Petrus nina, "Laweslah i bas Aku nari, Iblis! Perukurenndu e perukuren manusia kap, la bagi perukuren Dibata." Jenari idilo Jesus jelma si nterem ras ajar-ajarNa. Nina man kalak e, "Ise atena ikut ras Aku, arus maka ipersilahangna bana, ipersanna kayu persilangna, jenari iikutkenna Aku. Sabap ise si mpertahanken kegeluhenna, bene me kap kegeluhenna e. Tapi ise si bene kegeluhenna erkiteken Aku ras erkiteken Berita Si Meriah, terkelin me." Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Bapa, nande, turang ras senina kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. Erkiteken Berita Si Meriah si nibegiken kita bas wari Minggu si sendah, ipetangkas kerna Jesus si reh buena kalak nandai Ia, reh terberitana gelarNa. Tapi bage ka pe kalak-kalak Parisi ras ahli Taurat, ersikapna ia mperdiateken Jesus enda, iawasina sabap engkai iakap kalak enda si lang-lang nge si niajarken Jesus. Janah tupung si e, tupung Jesus nggeluh terberitana gelarNa, Ia lalap ianding-andingken ras kerina ntah ise si enggo nai si terberita tuhu-tuhu gelarna, termasuk nabi-nabi bas padan si ndekah. Maka ieteh Jesus enda kerina, ate Jesus pe meteh uga kin enda penandan ajar-ajarNa si 12 si tuhu-tuhu ndeher ras Ia kerna Jesus e, ise kin e. Perlu sipegermetken ingan i ja enda ibahan Jesus, iorati Jesus ajar-ajarNa kerna ise Ia. Ingan enda ndai sibegi terjadi i bas Kaisarea Filipi. Jadi ipilih Jesus Kaisarea enda, enda ingan si netral. Uga artina netral? Labo bas Galilea. Galilea enda ingan kerehen Jesus. Labo ka bas Judea. Judea enda e me kap taneh resmi kalak Jahudi. La ka pe i bas Samaria. Samaria enda la ngaloken kalak Jahudi si resmi. Tapi i darat kerina taneh si enda, e me kap Kaisarea. Jadi enda tempa-tempa seri ras adi kalak lit bas ring tinju, enggo kenca ndabuh imbangna, ibaba si menang enda ku ingan netral. Kira-kira bage ia, gelah ula berat-berat sebelah kerna kai nina tentang Jesus. Jadi bas ingan si netral enda me Jesus ras ajar-ajarNa ercakap-cakap. Kai si nicakapken i je? Lit telu kerna penandan kalak kerna Jesus. Si pemena enda me ia. Jelma si nterem enda ngakap maka Jesus enda me Johanes Peridin. Perban kai? Berita si nipeseh Jesus enda lit perbalina ras berita si nipeseh Johanes Peridin, e me kap gelah kam jera robah. Ntah pe nina kalak si nterem enda, "Ah, Jesus ah ma Nabi Elia si nai nge nggeluh mulihi genduari," nina. Guna nehken kata Dibata ras erbahanca gelahna pusuhta erlau mulihi. Ntah pe sekalak nabi-nabi si nai si pang nuriken kata Dibata, si enggo enda terbuniken perbahan, ya, kerakusen jelma ban pangus jelma enda. E si pemena. Si peduaken kai si nicakapken i je, e me kap kerna penandan kalak Farisi, bage pe ahli Taurat si meteh hukum Musa, kerna ise Jesus enda. Jadi kalak enda, terpuk enda, rarasen enda, iakapna nge enda Jesus enda me seri ras kami, sada nge enda pendahin kami. Janah Jesus pe rusur ndilo kalak enda guna ngerana ras-ras diskusi. Saja enggo akap kalak Farisi enda ngerugiken Jesus enda sebab buen kalak si mperdiateken ia. Erbahan Jesus enda kalak-kalak ahli Taurat enda enggo tempa-tempa kurang lakona. Tapi Jesus si nituduhken i bas Injil ndai enda labo ia guru, ntah pe pembimbing rohani, ntah pe guru-guru kepentaren, bali ras kalak Farisi ntah pe ahli Taurat enda. Jesus ndauh lebihen asangken si e. Adi siidah pe kerina jelma si nituriken ndai, kalak si natap Jesus enda sada guru, guru kepentaren saja ngenca, e banci saja kita mis bosan kita nandangi Jesus. Lanai sekap kita perlu igurui, adi guru-guru saja ngenca. Ntah pe enggo me kari manjar-anjar ras ka nge enda kita, ya, sicakapken, persoalken kai kin nge enda Jesus enda. Janah e me si terjadi ndai nari seh ku bas paksa enda. Ntah pe adi guru-guru saja, guru kepentaren bali ras si nterem, lalap nge enda kari sipertahanken perukurenta, pendapatta jine, kerna ia, maka si la siakap cocok, ah, enda la si cocok, si bage nang Jesus kami ninta. E ia adina siikutken kalak Farisi. Janah lit si peteluken, engkap penandan si peteluken, penandan ajar-ajarna si 12 jine. Janah kalak enda si 12 enda, enda si nehken penandanna e me kap Petrus. Maka nina, "Adi ning kena ise kin aku?" nina Jesus, rehna Petrus. Ya, Petrus enda jadi juru bicarana nina, "Kam kap Mesias, si niiminaki, si ngaloken pendahin ras pasu-pasu bas Dibata si Mada Kuasa nari, guna ndalingken pendahin Dibata." Jadi memang bas tupung si e pe, kalak memang sangana ertima-tima nandangi sekalak Mesias si bage si rehna i bas Dibata nari. Tapi penandan kerna Mesias si bagenda banci ka nge enda isalihken. Salih ia i bas biak Jesus si tuhuna. Makin banci nge enda siinget, adi siinget ogen-ogen Injil sope denga bas wari si Minggu enda, lalap ikataken kerna sada jelma si seh kal teremna si nibere man Jesus, janah reh kalak enda atena jadi kai? Njadiken Jesus calon politis, pemimpin, ntah caleg, ntah kai pe. Tapi ma perban si e maka nilah Jesus. Nilah Jesus, labo kulana ngenca nilah bagenda, tapi pe banci sikataken nilah salu teologi. Alah teologis pe ia nilah, kai ka kin ertina enda? Sinen manjar-anjar mulihi. Maka guna njabap pengakun ajar-ajar ndai, nina man Petrus, "Ula viralkenndu," nina. "Ula viralkenndu kerna penandanndu enda bagi si genduari, kai ka sitik viralken, kai ka sitik viralken. La jelas pe viralken, mi share, share, share kerina." Kepeken la tuhu. "Ula viralkenndu, aku enda," nina, terbagesen ipetangkas Jesus ise ia, e mekap, "Aku enda me Anak Manusia." Labo iterusken Jesus ndai kerna kata Mesias. Enda me ertina nilah alu teologis. Labo bagi teologindu enda, Petrus, bagi teologiku enda, nina. Jadi, erkiteken si e, iobah Jesus percakapen kerna Mesias sentris si terpusat ku bas Mesias alu perukuren pengangkan kerna Anak Manusia si tuhu-tuhu bas paksa si enggo ieteh kalak. Perbahan bas padan si ndekah, bas buku Daniel enggo me ndai ikataken kerna sekalak Anak Manusia si reh i datas embun-embun, si ngadep kempak si Mada Kuasa guna ngaloken kuasa. Jadi, enda lain sitik, pelain ia. Labo bali Jesus Anak Manusia ras Anak Manusia bas buku Daniel. Adi bas buku Daniel enda, enda sekalak jelma reh ngadep kempak Dibata guna ngaloken kuasa datas nari. Tapi Jesus Mesias enda la bage, pelain, lain arahna. Adi Mesias enda Jesus, ia maba kuasa i bas Dibata nari reh ku doni enda, enda me gelarna teologi inkarnasi, Jesus tubuh ku doni enda. Jesus rehna i bas Dibata Bapa nari. Makin itangkas ikataken man kita bas Injil Johanes 1 ayat 1, bas bena-benana nari kin pe Jesus e Kata Dibata. Kata e ras Dibata, janah Kata e kap Dibata. Jadi Jesus rehna i datas nari. Maka enda gambaren kerna Mesias si rehna i datas nari ku doni enda, enda me Anak Manusia, enda mpetangkasken maka pemere si nialoken Jesus enda labo guna icidah-cidahken maka, "Aku hebat, aku hebat, aku hebat," begini. "Kupebue roti, kupepalem si sakit." Labo enda. Jadi Jesus enda dibereken gegeh, gegeh kai, kuasa kai, guna ngasup nahanken si mberat ras mesera. Ipersilangken, janah ipekeke kenca ia mate. Enda me gegeh si nibaba Jesus i bas Dibata Bapa nari. Janah enda me ia isina teologi kerna Jesus Mesias, Anak Manusia. Janah enda pe kap si nituriken alu tangkas i bas buku Nabi Jesaya, bas ogen si pemena si begiken kita i bas minggu enda. Nina, Mesias sejati enda, Mesias si tuhu-tuhu enda, iberekenNa gurungNa man kalak si nggudani Ia. KurumNa man kalak si ngeruahi janggutna. Janah la ia nilah tupung icurnai ntah pe iciduri. Jadi, alu si enda me icidahken Jesus persadanNa ras Dibata Bapa. Ia si ngaloken kuasa bas Dibata Bapa nari guna mersan silang, e me kap kerina dosa doni, jenari ipekeke Dibata ia ku kegeluhen si rasa lalap. Maka turang ras senina kekelengen, kita enda si ngikutken Jesus idilo guna ncidahken kinitekenta si isina kiniteken nandangi Jesus, Mesias, Anak Manusia, i bas kegeluhenta, i bas perbahanenta, tapi labo perbahanen si kebiaren, tapi perbahanen si medate, lembut, si lalap ngasamken kuasa Dibata si ialoken kita, terlebih i bas Ekaristi. Maka kelebihenta selaku si ngikutken Jesus, kalak Kristen, e me kap gegehta mersan silang kegeluhen perbahan ersada kita ras Jesus, Mesias, Anak Dibata. Bas ogen si peduaken sibegiken kerna Rasul Jakobus, si mereken kita penegu-negun si banci ikutken kita guna nengenken kinitekenta i bas kegeluhen, i bas perbahanen. Enda sitik kal banci mungkin negu-negu kita. Natap Andi, anak sekolah SD, si lalap rusur la kerjakenna PR-na, wali kelasna e me kap bulina, nungkun man bana, "O nakku, katawari nge kam medak?" nina. Rehna Andi, "Ih, erpagi-pagi me." "Jadi katawari nge kam medem dagena, nakku?" nina bulina enda. Rehna Andi, "Ya, berngi-berngi, Bu." Itambahi bulina enda, "Jadi kai dage ilakokenndu, nakku, kelang-kelang e, kelang-kelang kam erpagi-pagi ras berngi?" Rehna Andi, "Medem, Bu," nina. Maka erkiteken si e, ipesinget kita. Ula sipepedem kinitekenta. Kiniteken e nge erbanca kita ngasup, nggeluh, mehuli, la erkelebihen kai pe, janah tuhu meteruk rukur guna kai? Guna proyek Dibata. Pace e bene. Amin. I bas